Malo lava. Susuga i le faafeagaiga. Malo, malo, malo. Ia ma paia o aiga ua mafai ona tatou mafuta faatasi i lenei taeao i le tatou tapuaiga. Ta Elisa Sefo, ia aemaise foi lau Afioga le Faotogi. Malo le soifua manuia, ia malo foi le malaga manuia. Faafetai le Alii, ia ua tatou mafuta i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua maualuga ai le viiga o le Atua i lenei aso. Mau ai, ia ma toe foi ai, ia faamuli mai ai aiga, ia alofagia e le Atua, agalelei lo outou foi atu, aiga o faatalitali mai. Ia o tatou folafola. Lau alofa ia Fisika Ifi. Matou faafetai le Atua o le ola o le soifua ma le malosi. E viia lava o ia. Avatu ia te ia le fua o ona lima, o ana galuega foi e viia ai o ia i faitotoa. Her children rise up and call her blessed, her husband also, and he praises her. Many women have done Tati'epa, ma le faletua Fia Tamalii Tati'epa, Susuga Tinā Malo Afiafi. Malo afua ua maua. The utmost glory goes back to our Heavenly Father for his unconditional in a village called Lotofanga in the district of Aleipata. Her father, Sawiao Yosefo Launiuvao, from Lotofanga and Sawano Fagaloa, and her mother, Apoiliu Soliola, from Lepa and Safotu Savai'i. She is the youngest of two. Her older brother, Pastor Elise, who flew from Auckland to be with us this weekend. Mum attended the local district schools in the Lepa Lotofanga region and the College of Vaimauga. She didn't have Many ingredients e fau ai le keki e ona faailoa ai taimi na fai atu ana. But ingredients do not work alone because all ingredients they complement each other. E lava le soifuaga o le tatou tinā nei. O mea uma ua ia savalia o tofotofoga foi, tofo ai, uma ona tofotofoina e le Atua. Aulia ai lenei aso lenei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sita. Happy birthday to you. Manuia lou aso. Ia malau atu i le tatou mafutaga i lenei aso, ia o lea e avanoa le tatou laulau i tua i o. O ai o lo o fia taumafa i le taimi nei, ia o lo o avanoa sina vaega o le laulau i tua. Piki lava le meaai o le tagata lava ia. Kindly reminders to our youth, help out our young kids to get fed as well. Don't forget our young kids. If you go up there and you see a young kid that is hungry, please help them out. Thank you. Igoa, e leaga a kau soo foi no ka igoa pe pe ni igoa o ni kamaka. Na, lau ko fiafia i se mea foi lea te tau whaata. Faafetai sili le Atua ua maua le mafutaga, susuga feagaiga ma le paia o le Ekalesia. Ia aemaise foi o ni tiga e ova le aso. Faafetai tele lava George mo le valaauina ma le auai mai. Faamanuia atu le Atua ia te outou galuega fai. Ia, pei foi na tau avatu na o maua faalauaina lea ma le matua lea na tala atu e le MC. Ou te matua la, ona lua le maita'i lea. Ia se i tulou o tausi, tausi le matua lea. O au la le atoa nei ia Lina lou 72 tausaga. Faafetai ai i le Atua i pule faasoa. Ia, ae e leai foi sau molimau tele e faia i molimau ae taia lona ola. Ae ou te faafetai i le Atua na foai mai foi se tagata i lou olaga e aoao ai ma tupu mai aiga. Faafetai i le Atua i lana foai faatagataina o le matuaina. Ia, paga lea ua faiilagi le folauga a matua. Ae peitai ane, tatou te o lava e fai le finagalo o le Atua. Fai au laulau-a-fono, aemaise o le Ekalesia i tulaga faalupe. E le ese lava tagata i totonu i inei e oo le auuso i le Uniting Church na auauna ai sia ma fika ma ifi ma le maola alu. Ia o lea lava matou te masani uma lava. E le masani ona ou molimau i ni mea. E oo lava le oti o lou tinā ou te le i molimau. Seivagana le oti o lou toalua na ou molimau ai. Ae le o au o se tagata e fiafia ona faia se mea. A o le uiga o lou tulai i lenei taeao, vaeatu lava le laulau a susuga i le faafeagaiga ma faafeagaiga aemaise o le laulauafono ia ma le tinā e augai ai aute o lenei aso. O lau, o lau tala, o lau faafetai. Faafetai i le Atua. Sao ai le upu a se tasi, sao ai upu e faalogo ai. Amuia se manava na fanauina oe. Faalogologo ma le totoa. E toalua lava laua. Ae foliga ua tupuga mai ai ni tagata alolofa ma aoga i so o se mea, pei foi o le pule o le tausamaaga i lenei aso. Faifeau, o le tulai a pule o le tausamaaga ma le tatou iloa uma ma silafia alo tupuga mai ia Sika ma Tumi. Ia e le tau fai atu. O ni tagata e ola ma tutupu mai i ni aiga e alolofa i le Atua, aua e mafua ona i ai uma mea nei, ona e alolofa i le Atua. Po o a foi tapuaiga tatou te tapuai i le Atua pe eseese, ae tasi le Atua. Na pau le mea manaomia e le Atua, ia tatou alolofa ma faamaoni ia te Ia. E moni ai le upu a le faifeau i le taeao, tatou te le sau i le Malo o le Atua faapea tatou te toaaga i le lotu. Ae a e usitai i ana Tulafono, pau lea o le mea e finagalo i ai le Atua. O lau tala, faapea, ua nofonofo lava ma ou mafaufau faapea, ia, aua e le i umi lava na omai Sika ma Togia ma ona alo i le matou ekalesia, ia ua manaia lava le matou mafutaga. Ae le i umi, e le i umi, ia ae muamua loa ia le. mafaufau na o au. Ai ua aumai e le Atua sika i le matou Ekalesia, ua silafia e le Atua pei e o faatasi ia Lance ma Togia, ia ae pei tuai maua e ma te mafuta, ma talatalanoa, e aua o le mea moni lava tou te le i oo i ai, ae pei ua avea le ma mafutaga ma sika, o sika, ia o lea ua molimauina, e le se tagata e tautala, a o au, e fai lava si tautala, e o lua ma mea lelei ma mea leaga. Ia, o sika, na le ata, o ananafi foi lava na faifai lava matou tala i le mea na matou i ai, ua te i lava si loomatua fai atu, vaai, o mea uma lava ou te tautala atu ai, o le tagata lea o sika lea e sau tomumu mai ia au, ae le te i o sika. Fai atu ia, oi ke faamasani, faamasani mai. Aua o ia, na le ata lava ma le nofo, a, ma, ia, ae faafetai tele sika i le ta mafutaga. Faafetai faapea ta aulotu o fai se kakeni. A, aua o le mea e alu ai sika ma lana fanau, e avatu ai lava ma au e vili mai lava, tatou te o i le mea lea, ia why not, ia matou o. A, ia, a o le uiga, e o lava latou, ae ma talatalanoa ai ma taitoalua. A, aua so se mea e te alu ae ai toa i le taimi nei, e le galo. A, ona o ka maloloa e tusa, e tutusa o la uiga, pei e tele vavave, a, le ala foi lea ua tele vavave ai na ave, a, ia ae tuu maua, ia ae ui i lea, ia o le ma mafutaga lea. Lea ua molimau le faifeau i le mafutaga i le Ekalesia, ou te iloa foi e faapea le la galulue i o i le United. Aua e le ni tagata e tele ni aulotu na o ai, a, na o le United na ma i lea ua a o ni tagata e galulue atu mai ia ave. Lona lua, faafetai i si au fanau. Faafetai e o le fanau teine e leai so la alotaga. Ae faafetai, ia amuia foi oe. Ia o fanau uma, e leaga uma, e lelei uma foi. O le mea foi na saunoa ai le faifeau, ia e te lauga lava oe ia oe, faamasino foi oe i au oe tala na e fai. Ia, le fanau a Sika, ia ua le faatasi, ua le faalua lo outou faia foi o nei aga ma nei aso faapenei. Ia, o le tou tulai foi, ia, e pei lava ona fai atu, amuia le manava na fanauina outou matua, o matua o outou matua, e iloa ai le tu savali ma le nofo ma tulaga ua oo i ai. Ia, ou te iloa foi, ia o lo o sosolo ai lava outou fanau. Ia ne i umi sau faamatalaga, ae sika, faafetai le ta mafutaga, e le uma. Amuia oe, amuia oe ua ou nofo ma mafaufau, amuia sika ia ua 70. E le i taitai pei ona fai mai le faifeau. Faapea, faapea au e le i 70 sika. Ua leva la ona ou fia fesili ia Sika i le taimi na faasalalau atu ai le noiti i le toomai nei, aua ne i taua i se isi. Ua leva la ona ou fia fai ia Sika pe moni o 70, a ua taofiofi lava. Ia, a o lea la, lea faatoa iloa e Sika e fai lona aso fanau. Ia aua o au, amuia oe ua e oo i lea tulaga. A o au, o le faatoa ou 65, a, ia, faapea, e 65, 70, ua latalata a, ua latalata atu lava i le mea lea e tautausigoi i ai, a, e foliga lava e foliga laiti, ia pe afai e sao, e foliga laiti, a o tausaga, ua matutua, a, ia, a o lea tatou te iloa, ia, 60, 70, 80, a, ia, ua amata ona faasolo atu i le mea o lo o tausigoi i ai, ae faafetai i le Atua, o lea lava e malolosi, ia, ma auauna i le Atua. Ia, o lenei aso, ia, faaopoopo e le Atua nisi aso ia te oe le tina, faafualoa lou soifua, ia faapea foi fanau, faafetai tele mo mea uma i lenei aso. I mea ua maau i ai. Ia, o le mea sili ona taua, o le lotu, o le faafetai i le Atua. Pe i ai ni meaai pe leai, o le mea taua lava lea i so o se mea, o le viiga i le Atua. Ia foi ia manuia tele lenei aso, manuia le laulau o ala atu nei, manuia lau susuga a le fofoga o le aso. Manuia le tatou Ekalesia ae aemaise foi o tatou uso e pei ona tatou faatasi ai. Ia manuia le tina o le aso, aso fanau. Ia, ae ou ola i le alofa o le Atua. Faafetai tele mo le avanoa. Lau susuga mo le avanoa, lau susuga i le Pule o Samaaga. Ia, e muamua ona ou faatulou atu i le paia o lenei aso, lau susuga i le Taitai o Saimiga, faapea foi ia tauauvaa, ia, e le gata i lea i ou tama ma matua, na matua, ia, e le gata i lea faapea ia tina malolo nei, tatou faatasi i lenei aso. Ia, ae talu ai ia ou te nofo ai lalo i o, ia, na tuu lava ou te le sau e fai sau molimau. Ae ou nofo ma ou toe mafaufau i le matou mafutaga ma Sika ma Togia. Mo lo outou silafia, o lou igoa o 100 tausaga o Talalelei, Nasa Timoteo, o au ou te sau mai le afioaga o Sapalii, Faga i Savaii. Ia, o au foi e, o le tina lou tina, o lona tina o Lotofaga mai Aleipata. Ia, o le matou mafutaga ma Sika, ma Togia ma le fanau, na amata mai le 2012. 2012 sa matou mafuta ai ma Sika ma Togia. O le matou mafutaga, e ui lava ina malaiti, ae pei lava ma te tupulaga ma Togia. O le sa 2012 sa ma ulufale ai i le Ekalesia lea sa i ai ia Sika ma Togia i Unite. Mai le 2012 lea, o po uma o Aso Toanai, o po Aso Sa, ou te le iloa pe misi se aso matou te eva ai ma Togia ma Sika i le mafale. O matou e vavalalata tele le matou mafutaga, a o soifua Togia. Ia, o lea lea e silafia lelei e Sika le matou mafutaga. Ma o lau vaai foi i taimi sa matou mafuta ai ma Sika ma Togia, taimi faafetai i le alofa o le Atua. O lea ua ou vaai Sika, taimi lea sa ou vaai ai, faigata tele le soifuaga ma le sa ola ma sa soifua mai ai ia Sika i le la mafutaga ma Togia. E le o se tala pepelo le ou te fai atua. Aua, ia, o Togia, e malosi tele lona siufofoga iā Sika. O a mea uma, pei o si loomatua o Sika e fai ai faiga a Togia. E oo lava o la e ma te nofonofo ma Togia ma ma talanoa, manaia se ma talanoaga. E oo lava se pili e kolokoa Togia, e a foi, e fia ulavale tele, ae palaai le pili. E oo se pili mo le kolokolo i fakalata le vao Togia. Sika, mea lea. Ah, o mo me sino ma po sika kuli ese. Pe faapena ia uiga o tuai. Ia ma le olaga sa soifua me si. Ae a matalanoa foi, ia, masani lelei lava ia ia vaega ia o Agika ma Apo ma Terani, ma tala e fai mea fai. E pei lava e pei ma ke tusa, a o ke iloa, e matua mamao togia ia au, ka ua o tama pe a oo ina fai matou. Ia, ua ese la o sika ma togia ua sui la Ekalesia pei ona i ai le Ekalesia nei. E a foi, na le loloto togia ma sika i i, a o le lagaga la i o. O a matou tausala e fai, e tele a tausala a tovia i tausala a matafale o le matou Ekalesia. Ia a uma la tausala, na matou tu'u lava lea ma ma talanoa. O lau tala na fai ia Pogia, Pogia, leaga e le alu ai ke sau e le tele lou ma'i. Aua e leai lava se umi sa i ai Pogia i i, ia e alu atu si toeaina ua faapea atu le tauau ta, ua ma'i si toeaina. Ia o fai atu loa, e leai se umi o lou soifua i o. Ia a la ua sao se i tulou lava lau susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia. Ia a la ua sao, e leai lava se umi na i ai i i. Ia, ae uma lona soifua. Ae atonu o le finagalo foi lea o le Atua e aveese atu Pogia se i saoloto sika. Ia la ua oo mai i le taimi nei, ia, matuai saoloto lava si loomatua o sika i le taimi nei. Ia, maua e ia le fiafia ma le fanau. Lea la e avatu ai sina au faamatalaga i lenei afiafi. Anita ma Apo ma Terani, ia tou alolofa lelei tou tina. Ae tou te iloa le tou tama, o le agaga o le tou tama o outou. Alofa tele le tou tama ia outou. O Pogia, o tolu lana fanau teine. A o au, e toalua lau fanau teine. E pei la o le mea lena e lelei tele ai le ma mafutaga ma lou aiga. Ia, Anita ma Apo ma Terani, aua ne i tou faatiga ia Sika. Lea ua matua le tou tina. Ae ia fai se mea e fiafia ai Sika. Ae aua le faia le mea e faanoanoa ai le tou tina. Ia ma vave ai lou soifua. Ia, o sau faamatalaga lea i lenei aso, ma sau molimau lea e fia fai atu. Ae o le a fai lau sina Samoa. A, a lea o le a saasaa ai si ou fatu atu taualo ia si tau tina. A, sa atu si ou tina i lau siva lea o le a fai. Le agaga faaaloalo, faafetai. DJ. Fofoga o le Maota mo lou avanoa faaauro. Lona lua o le faafetai ia i le susuga i le faafeagaiga taulagi, tusa ai foi ma le faatamasoaliiina o lenei aso. Ia, malo fai o le faiva, faafetai mo mea uma. Ia, le paia o le aufaigaluega a le Atua faapea foi le tina malolo, ia, aemaise o le birthday girl, ia, e faatalofa atu malo ia Sepi Tamina. O Sauano na ou fanau ai, a o Falefa na ou ola mai ai lou olaga atoa, mai le laitiiti seia oo i le matua. O le teine lea e fai le Aso Fala, o lona tinā o le Sauano o le alo o Muagututia. E kaseni la laua ma lou tinā. O le tama o Sika, o lona tinā o le Sauano, ae o lou tinā, o lona tama, ia, o Muagututia, o le tuafafine o ia e fānaua ia le tama o Sika. Ia, o le sootaga lena o au, ia, ma Filisika. O le matou mafutaga ma molimau i le aso o Sika, ia, na gata le matou feiloai i le aso lea na fai ai le maa o Togia i le faapaiaina foi o le maa ma tulaga uma faapena, ia lea faatoa matou feiloai o Masika ma le nofo a alo, ia i le aso o lona aso fanau. Ae o le saina lea o le olaga, e pisi lava tatou i galuega i le mea e faigaluega ai ma le alu i le lotu e. Kauvaa, ia e muamua lava ona ou momoli le faafetai i le Atua, aua o le mea moni, a na le seanoa le Atua sa ia te au, ia ailoga ou te aulia mai nei tausaga. E le ni tausaga laiti, ua tele lenei tausaga na tausi ai lou nei tagata e le Atua, aemaise o le ola na aumai ou te ola ai. Ia lea la e viia pea Lana afio ma Lana tausiga ia te au. Lona lua lau faafetai, momoli atu lau faafetai i le susuga i le tama o le galuega, lau susuga Lance Junior faapea le faletua ia Kamali'i Tautepa, ia aemaise foi le tina malolo ia Satelita Tautepa. Ia, mo talosaga foi mo lou nei tagata ma le fanau. Ia, e momoli lau faafetai e le i malu foi le folauga a lou nei tagata ma le fanau. Faiilagi le folauga a le tama o le aiga. Ia, moni lava ma faamaoni e alofa lava le Atua. Kou fesoasoani, o kou timaiga foi i lou tagata, aemaise foi faafitauli o le olaga nei, o lo o feagai pea ma tatou. Momoli atu foi lau faafetai i le laulauafono a le Ekalesia, faletua aemaise foi o nai oulua aiga, ia faafetai mo le galuega, faafetai foi le fesoasoani, aemaise o le mamalu o le tafale taitasi o le tatou Ekalesia, o alo ma fanau, momoli atu lau faafetai tele. E leai e te, ou te le o taumamao lava, so o se faafitauli lava e tulai mai totonu o lenei aiga, ia, ou te lagolagoina, ou te sapasapaia foi, ou te fesoasoani. O le ala foi lea o le matou malolosi ma le fanau, ona o le tou lagolago mai ia au ma le fanau. Ae se i fai lava sina au tala laitiiti lava, ia, o au, ua faateia au i le, se i tulou lava, se upu e to i lou nei tagata. E le i i ai so'u mafaufau i se faamoemoe lea. A o lea faatoa ou te i nei i le, ou te nofonofo ua, ua pei foi lea ua ave au tuu i le isi fale. Matou te o, matou te o i le weekend. E le iloa la e au nei fuafuaga uma e fai e le fanau. Ia ae oo anapo fai mai ua laalaa atu ia ia lou ta seni lea. E malaga mai loa i Sini, ou fai atu, oi, o fea Ae fai mai e sau i le faalavelave. Ia, nofonofo nofo lava, a fai mai, ae laalaa atu ma lou tuagage. Fai atu, oi. Ia, ae ona o le lea la, ia, ae faafetai lava foi i le fanau. Faafetai lava foi i le tou alolofa ia te au. E moni lava ua fai i le laugi le folauga a le tou tama, ia ae faafetai lava o lea tou te faia lava le galuega na fai e le tou tama. Faafetai, fai matua. Aua a uma lava le matua o le tagata, ia ona alu lava lea o le tagata ia fai lona olaga i le lalolagi nei. Ia, ae fai sina au tala ona o mea nei o aso fanau, aemaise la, ia sa le manatu foi lou tagata ou te aulia le 70. Pei lava foi o le tama o le aiga, ia lea na toeitiiti lava atoa lona 70, ia ae valaau loa i ai le matai sili. Fai lau tala, ona o le tama o le aiga, na fai lava lana tala lea, e le fia oo i le 70. Fai atu, aisea? Fai atu, tuta lea foi a olo i le 70 tagata, ia ona taitai loa lea i le tuapa o Ierusalema, ae fana. Fai atu, aisea la la? Se i tulou lava. Mai mata lea foi lava o tagata na lea ua tumu ai le lalolagi. Fai atu, a, ia, ia a lea ua muamua atu. Atonu ai po o le mea lea ua muamua ai malaga, ua ona iloa o lea la oo i ai lona 70. Ia, na la. Ia, ae faafetai lava, e moni lava e tatou te talisua foi ma, ia, a o le alofa ai o le Atua, e le mafai ona mavae lea. E momoli atu lau faafetai tele, aemaise foi o nai ou aiga, aiga o si ou tina, o le ma tina ma le ma tama. Faafetai, aemaise foi o le tuagana na malaga mai. Ia, leai, iloa lava mea o Tagata alofa ia, e faapena, e maua mea i le lalolagi, a o le aiga o le tagata, o i ina e te fua i ai. Ia malo faafetai. Mamalu o le Ekalesia, aemaise o nai ou aiga, aemaise o meaalofa ua ou tauaao i ai. O, e le faigofie lenei atunuu, soifua ma lala ai, tupe lava mea uma. Ia, kai lava lau tofa Hoa, susuga i le Failautusi. Ia ou te manatu aso faapenei o aso le aoaoga, o aso foi o maualuga le taeao aua le 70 tausaga le tatou tina matua. Ia, le Hoa, ia, i lou manatu mai foi i tulaga o lenei afiafi ma le faamoemoe. Ia, faafetai mo faamanuiaga. Ia, paia e o lau valaaulia, a ou potopoto. Ia, e oo i ai so outou finagalo, ia, ae lafo maia. Mai ai o Samoa o toko i lenei aso. Lau ai mo tulai atu. Ia, alo ia, manuia lau lauga, faamanuia atu ma sii i luga ou ao, aua se tupu o le a e taumafai ai lenei aso. Ia, le agaga faafetai. Ia, faafetai. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise faamanuia i lou atalii, ia, e lea se tatou Ia, manuia le lauga foa. Faafetai. Manatu o lea ua ifo ia malie fetalaiga o le aso. Pei ona fetalai ai lau susuga o le pule o le tausamaaga i lenei afiafi ma le faamoemoe o le tina ia Siki. E i ai foi le manatu, ia leai ua vela le fa. Manatu foi, lea ua oooo lava lau saunoaga ma lau fetalaiga i itu uma o lenei aso ma le faamoemoe. Ia ma mamalu faasotuafafa Samoa nei ua potopoto lenei afiafi. Ia aemaise foi o tulaga faalupe, paia ma sa o lenei afiafi. E leai lava se mea e le i oo i ai lau saunoaga ma lau fetalaiga i lenei aso. Faafetai atu. O le ala lea o le fesoasoa atu, e leai loa se manatu, e le toe tumau. Ia ua i ai le $1000, faafetai tele le teu faaaloalo, tai lau silasila i le Atua ma lana galuega. Ia, malo faafetai, malo folafola. Ia, ia lau susuga ia Tauti, ia, sina mea e poi le lau sa, i le ava ma le faaaloalo. Ia, o le avanoa lenei tuuina atu i tatou tama, faaiu ai le tatou faamoemoe, i le ava ma le faaaloalo, faafetai. Ia, ou te iloa o tatou uma ua le lava. Ia, tamai tala lava lea, ia, ona ou faaaoga ai lava lea o le tatou mafutaga. Na tuu mai le avanoa i le pule o le tausamaaga, ia, i le mamalu o le lea ua valaaulia, mo ni molimau. Molimau, ia, i le tatou mafutaga, ia, ma le tina ia Sika. Nofo lava ma ou mafaufau pe fai ia sata molimau. O mea muamua, ia, e faailoa atu i le mamalu o le tatou aiga ua valaaulia, ia, o le tama ia Togia, it was under a month that I got to fellowship ma Togia. But e ese foi ia uiga o lea tamaloa, lea aoao, fesoasoani. He was one of a kind. Te manatua ai lau tofi muamua ina ua uma ia my third year. I finished my third year o sau tofi i Westside. Ae faafeiloai au e Togia. Ona o Togia e i ai ia lana uiga na e tau faasee, e tau faavalea foi i isi taimi. O le malie o le tamaoaiga. Uma ifo a lau faigalotu, faafetai lava i lau susuga. Toa lava ma totoe ia na feau mo au mo lenei tausaga. Au ata lava ma ou se e ula sao lava le tagata. O le uiga o le tala, O molimau ia sa molimau ai ia latou na tulai i lenei vaega o le aso. Ese le taua, because it is the reason that Sika is the lady she is. Amatua, tulou tapafua i lou suafa. Sa'o nei le saunoaga lea ua togia o le toeaina. But he's got that gift. When he talks to you, it's like he's talking to someone the same age. E oo foi ia matou lea e laiti, a matou faasoa, e ia se talavou, e ia se tupulaga. Sometimes he speaks like he's younger, but o uiga ia, this is just him. O le tala mulimuli e le tama lea ia Togia e le galo ia au, because I never got the chance to make his funeral. O le maliu lea o si ou tama ia Lance, na i ai le sii na omai ai le susuga le Taitaifono o le au faatonu. Leai ma nisi i fale i le taimi lena. Na o au, ia, na valaau la ia po o ai la i tua, ia na o Togia. Sau la ia i totonu o Togia, o au la po o matua le iloa po o a te tala e fai. Ona ua oo mai le tumutumuga o le Ekalesia o au. This is the top of the top of where faapea. Ke le iloa pe e ifo i koe i mai. Sau ai a Togia. Amaka i boka. Lako a whamakalaga boka. Nei ia le kalagoa i se faifeau, po se toeaina, po se faatonu. E uma ifo ia makalama o i fafo. Uma la ia faamalulu mai ia le susuga ia Togia, ia, malie, ia, a le iloa loa le kala, ia, lau loa ai poka e faaaka ia, ae faatalitali ia le aualii e omai e fai kala. Au aka ma fa, sorry, sa ua matua malie, you constantly, instantly just want to be around these type of people because they're real. They give it to you how it is. O le tala mulimuli, this, honestly, this is the last one. O le ia Kogi, e i ai lana lauga lana faigalotu lea na fai i le loto afiafi. But this is after lea na fai ia kala i le au fai, uma le isi poka, sau ma le isi poka, sau ma le isi poka. Au fa, uma loa lana, faafetai lava tama, kua malie lava ia laka loko i ou poka ia. Ae aka ia Togia, fai mai, ai, e vaai lau manuscript lea. Ai au le agaga o le Alii, ou te alu atu manuscript. Ae pule au i au kala e fai i luga o le pule. Ai o le finagalo lena o le Alii. Ese le manaia o mea ka. Whilst fellowshipping with this kind of man, I never ever heard the voice of Sika. I le matou faatasi ma Togia ma Sika ma le latou fanau. Ona o Togia taimi uma. Togia, te le taitai ona e faalogo se tala e sau mai ia Fisika. O le mafuaaga foi lea, amata ia le matou Ekalesia fou ia faailoa atu foi ia le uso mai le Unite, ia leai o Togia, ia na uma le soifua ma le ola i o i Westside, ia na fai la ia le matou aulotu fou nei, ia o Dara, ia e le uma i Dara, ia mo le nofo silafia o le auala nisi foi o uso ma paaga o Talalelei, ia leai o ona uma ai, ia matou omai la ia ma sika fanau, ia fai ai nei galuega. Ai o finagalo, ai o finagalo la o le Atua, ia tuu i o, ia matou omai la ia fai le asiasi mea fou. But praise God, viia le Alii i mea silisili o ia faia. A saunoa loa sika i totonu o matou fono. Experience, wisdom. There's knowledge, but then there's wisdom. You can't teach wisdom. You can only walk it, you can only live it, and you can only gain it when you've been through it. 70 tausaga, 70 years. Viia le Alii. Lau ua oo i le taimi e fautua ma faaali mai manatu. Gasologa lea o Talalelei. Pei ona i ai foi tatou i le tatou faigalotu i le taeao sola. O le galuega o matua, faamatala i o latou fanau le Atua. This was a surprise party. Afai la o se surprise e le i iloa e tinā sina, o ai la na fuafuaina uma mea ia? Who ran and organized all these things? Whanau, o Anita, o Teran, o Apo. Nei ni mātua, it was all them. Na ua uma lelei ia tau i faaaloaloga, uma lelei, a ua soo. They've done it all without the help of their mum, without the presence of their father. Ia but o galuega lelei ia sa faia e o latou matua, faaali, faamatala, a e le o na o le faamatala, ae faaali, show them. Don't just tell them, show them. Big difference mo tatou ia matua le amata na matutua foi o tatou whanau. So e whapopo ana whaafetai ia Sika, ia, i lau sao ia maua ma lii, ia silafia uma e tatou ekalesia, aemaise foi ia uoga alaga o tatou mafuta, ia le afioga foi ia le Fautonu, ia viia le Alii ua maua lenei avanoa tatou te mafuta ai, ia tau omai foi ma tau silasila i mea o lo o galue ai ia Felisika ma le whanau, ia o lo o i pea ia le Atua. O le Atua e auga i mea uma, o se auaunaga foi, ia aua ne i mo tatou, ae tumau pea le viiga sili e le Atua. O upu masani o le atunuu, e leai lava se faiva e asa ma se maumau. Tulou lau gutu manafi, ao i aoao ma aoai ai a tatou whanau. Uma le tatou aiga, empty uma ia mea ia lua, ia saofaiga lea. A, nana uma na ai, o i fafo, fai o latou tala, leo tetele mai fafo. A, lagona le faanoanoa. A, because that is not what we teach. Tou nonofo mai fafo ma tou leo tetele mai fafo, a la e fai molimau tonu i. You've missed Seekers molimau. But yous are here for Seekers 70th. Nofo le tagata ma mafaufau i le mea lena. A, faataua, faamamafa. A, o le a nei? Faamolemole ia tatou whanau, ia taumafai mai i mea ia onosai. Tatou uma vai i tua i mātua matutua la e oo foi i le saofaiga lea o lea ua leva na na saofai, o lea ua leva foi na fia moe a le onosai mai i. Ia, o tatou, ia onosai. Lea na fai atu, leai lava se faiva e asa ma se maumau. Everything that we go through, it is a lesson. There is a lesson to be learned. Faafetai lava mo lenei aso aua ne i avea foi mea ia, ia mea e fai ma lape o le tatou mafutaga. Viia le Atua, mea uma ua faia. Faafetai foi i le DJ, ia, i le faamatagofieina foi, ia, o le tatou mafutaga. Setting the mood for everyone. Ia, it's time to celebrate. Ae faafetai i le tatou, i le tatou aiga ua mafai ona tatou faatasi. Ou te iloa, ana se, ana se aso tuanai, ia, ua leva ona kiususu ia le toatele o tatou. Ua leva foi ona tutumu ia le tatou floor lea, ia, ae ai ona o outou manatu lava i le Atua ma Lona Sapati, ia, ua le tumu ai ia le kiu i o, ae le tumu i le kiu o tatou puega ata. Faafetai viia le Alii. Ou te iloa e leai nisi mea. Faafetai lava manuia ia le tatou aiga nei. Manuia ia le susuga i le faafeagaiga ia Sefu, ia toe foi atu foi, feagai foi ma le galuega ma le feau. Ia foai pea le Atua le ola ma le malosi aua le feagai ai ma le galuega e le faigofie. Faapena foi ia uso a Malo i o tatou faatasi o aiga, ia ma le Unite, ia faaaoga lava e le Atua soifua ma le ola, ia aua le finagalo o le talalelei. Liu foi lenei itu, ia manuia ia le Ekalesia, Tina Malolo, Laulauafono, ia le Aosinasina, tatou Ekalesia o tupulaga ma o tatou whanau. Manuia ia le whanau, ia Sika, ia Sili, ana manuia Sika, ia le auga ia lenei aso. Manuia foi lau afioga, Faatogi, ia aua foi ia faiva lofilima sa feagai ma lau susuga, ia lenei faamoemoe e pei ona tatou mafuta ai, ia a o se tala atu lena, ia o le a faaaoga ia le tatou mafutaga i se tatalo. le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa.